Halo, selamat berjumpa lagi dengan Abah Mayana. Kali ini Abah dapat servisan Acer berapa ini ya? Acer E1432 kalau nggak salah. Orang soalnya datang ke sini dalam keadaan telanjang begini, biasa servisan dari tempat lain. Ini tadi saya sempat ini dia short di awal. Kita coba di ini rendah aja sebentar. Langsung naik. Saya kasih 5,4 volt juga langsung naik. Seperti biasa saya mau main injeksi. Itu kalau tadi dimasukin itu yang panas, ini sebetulnya nih MOSFET yang baru masuk. MOSFET 19 voltnya panas. Tapi saya curiga dia short sebetulnya di tempat lain, makanya mau saya coba injek 1,5 dulu di 3 dan 5 volt. Nah, ini 3 dan 5 voltnya. Coba injek, dia naik. Coba di 5 volt sama. Tinggal cari yang biasanya kalau naiknya cuman segini itu agak sulit diraba. Naikin dikit, 2,2 deh, 2,3, 0,7. Sekarang kita cari komponen yang panas. Belum teraba komponen yang panasnya, tapi ini harusnya. Nah, sebelah sini ini ada komponen panas nih. Tapi yang mana ya ini? Ini ada IC DC-DC, ada kapasitor. Ini IC DC-DC ini IC V-Core biasanya berubah dari 5 atau 3 volt ya, saya lupa ya, ke 1,05. Nah, kok hilang ininya, lepas ternyata. Panas ini apa ya yang panasnya tidak terlalu ini, dan sulit menentukan yang panas pastinya. Antara 3 ini nih, 5 komponen ini, salah satu dari 5 komponen ini kayaknya. Tapi yang paling saya curigai kapasitor yang itu ini, atau IC DC-DC nya malah. Kalau IC DC-DC nya ada nggak ya? Saya coba mau buzzer deh, cobalah. Bentar, siapa tahu harus cabut komponen, kita siapkan. Ya, sebetulnya sudah buka, cuman masalahnya sudah buka skema, masalahnya ini tidak ada identitas ininya, identitas kapasitornya tidak ada identitasnya, PC berapa itu, jadi agak sulit menentukan nilainya. Namun di sekitar 1 volt. Nanti gimana ya cari, kalau misalnya ditemukan, cari kanibalannya. Saya coba buzzer dulu kapasitornya. Kapasitor yang besarnya aman, yang kecilnya tadi. Nah, yang ini
Coba saya geser atau saya angkat dulu. Saya geser aja deh, baru nanti diukur karena kecil sekali ini. Kalau isi DC-DC-nya yang kena, saya tidak punya stok. Susah ternyata, tambah sedikit flux. Untuk tipe ini isi DC-DC-nya ini udah single chip sih. Udah single chip apa Haswell yang ini ya? Saya tidak tahu ini. Posisinya tidak enak. Ini sudah lepas. Coba mau saya buzzer di luar, apakah memang dia tersangkanya atau bukan. Bukan ternyata. Bukan, aman dia. Saya ini kemungkinan bukan dia, maka kemungkinan sebetulnya IC apa namanya ini, IC powernya, IC DC nya, IC DC saya harus cari dulu karena yang panas di sekitar situ tadi. Coba sebentar, setelah dicabut saya mau coba lagi. Didinginkan dulu biar ini masih short ini, saya yakin karena masalahnya bukan di situ. Kita coba lagi, ya kan, masih kan. Jangan-jangan di sebelah bawah, cuman hangatnya nyampe ke atas. Saya cabut lagi yang ini, kita ukur di luar. Betul, ini saya curiga IC DC nya yang bermasalah. Kita coba buzzer. Berantakan ya meja kerjaku. Aman ini. Aman apa malah mati? Kok kayak mati ini ya? Oh, mati ini kapasitornya. Putus. Guys. Tidak ada pergerakan sama sekali. Nah,
kapasitor ini juga bermasalah kayaknya nih. Ada tapi masih shock ini, belum berkurang. IC-nya saya yakin ini IC-nya ya. Ntar IC-nya adalah MU3GK. Saya mau cari kanibalan dulu. Kayaknya IC-nya MU3GK, mudah-mudahan ada. Sejak awal saya curiga IC ini sebetulnya MU3GK. Kan nanti kalau sudah dapat kanibalan kita teruskan. Cari dulu kanibalannya, mudah-mudahan dapat. Terus bongkarin dulu ya. Sementara segini dulu. Baik, setelah terbengkalai hampir 1 minggu, saya mau coba teruskan yang yang ini. Apa ini? V5132 apa ya? Karena chipnya baru datang, IC-nya belum saya buka. Ini isinya segede kecil, taruh di wadah baterai kayaknya ini. Mana dia? Sambil nunggu solder panas. Ih. Nah, isinya masih ada bubble wrap, padahal yang kayak gini nggak besar di bubble wrap. Mana dia? Masih ada lagi. Nah, isinya cuman beli 3 biji saya. Main soft ya. Sudah ada, mana dia? Sambil nunggu, ini udah datang. No. Keluarin dulu satu. Saya cuma beli 3 karena dari toko yang baru belum pernah beli, jadi nah ini IC KFN 9 atau KFN 10, bentuknya seperti ini. Pemasangannya rada lumayan ini. Sebentar. Ya, kita coba, kita simpan dulu di sini.
sambil nunggu saya kasih flux biar nanti lebih menempel, fluxnya diratain. Tujuan pakai flux juga agar timahnya mudah menempel kalau saat pemasangan, dan kalau saat pelepasan agar lebih mudah dilepas karena suhu lebih merata sehingga timahnya mencairnya juga rata. Kita coba buka. Hampir seminggu ini terbengkalai, bukan terbengkalai sebetulnya, nunggu komponen. Sepertinya kurang panas. Sudah diambil, kita coba pasang lagi. Nah, ini posisinya rada-rada tidak enak. Hati-hati. Kita posisikan dulu. Sudah bagus. Nah, ini kurang dikit. KFN 9 atau KFN 10 ini bentuknya. Harus sedikit berhati-hati pasangnya. Oke. Mudah-mudahan saat fluknya mendidih tidak bergeser. Kejadian dia bergeser. Kalau bergeser, fluknya diambil sebagian. Kenapa bergeser? Karena fluknya mengembang dan mendidih sehingga chipnya terangkat. Saya lap sebagian, di sini masih ada fluknya yang nempel di IC-nya. Diulangi lagi penyimpanannya. Sebentar ya, saya pastiin dulu. Ini gampang-gampang susah ini. Kalau kebalik sih tidak akan ini, karena bentuknya sendiri berbeda dari KFN 3. Oke. Nah, tampaknya sudah oke. Sekarang kita solder. Nah, kelihatan nggak ya? Mudah-mudahan tidak terlalu terhalangi. Nanti kalau sudah sedikit menempel, saya mau tambah lagi fluknya. Sekarang kapasitor yang kemarin dicabut saya pasang juga. Yang kemarin saya ukur di luar.
Oh no, cat dia. Mana tadi? Nah, sudah satu lagi. Bentar. Ternyata rada sulit. Posisinya sempit. Ini nempelnya malah nempel ke pinsetnya. Sudah menempel. Saya mau pastikan dulu. Saya mau tambah flux dan dipanaskan kembali chipnya karena kelihatannya ada yang kurang menempel dengan baik. Nah, kita tambah flux. Kita sedikit diketuk-ketuk. Tunggu dingin. Nanti kita coba injek lagi. Udah lah, kayaknya bagus. Mudah-mudahan sudah hilang shocknya dan hidup. Kita coba dicek apakah masih short atau tidak. Saya kasih 1,5 saja. Tampaknya sudah aman. Naikin dikit di 2. Nah, kita coba. Insya Allah shortnya sudah hilang. Sekarang tinggal kita coba di switch bisa nggak. 18,7 ini sudah dingin. Switchnya di sini.
cuman saya nggak bisa ngetes display. Oh ada ini ding, ada eksternal, bisa ke eksternal. Bismillahirrahmanirrahim. Dia naik, alhamdulillah dia on, alhamdulillah. Kita coba pakai ini, harus 12.800 apa 10.600 ya. Kita coba dulu pakai 10.600, ini 12.000 nanti dipersiapkan. Kita ke eksternal aja karena ini datang dalam keadaan telanjang, jadi saya nggak bisa ngetes ke main unitnya, ke LCD bawaannya. Ini biasa, seperti biasa lemparan servisan lain. Kita coba. Ini eksternalnya dia naik 0,32. Tidak ada ternyata. Coba kita ganti memori. Ya sudah on 0,34. Dia display 0,4 display dia. Jadi ini sudah soft, alhamdulillah sudah soft. Berarti tadi yang belum pakai RAM, yang tadi cuma 0,3, yang ini 0,4 dan display. Saya tidak ada LCD tidak ada LCD bawaannya karena ini datang dalam keadaan telanjang, tapi dia sudah display, sudah on, alhamdulillah. Walaupun sempat berapa ya, 5 hari atau 1 minggu ini karena menunggu IC DC-DC. IC DC-DC itu yang diganti ini adalah IC yang berfungsi untuk memberi tegangan 1,05 volt ke chipset, ke sini prosesor. Jadi dia inputnya 5, keluarnya 1,05. Dan alhamdulillah sudah soft. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Saya tidak tahu ini jenis apa namanya, saya jenis laptopnya kalau tidak salah V5132 dia bilang. Dan kode boardnya pun di bawah. Oh ini kode boardnya nih, kode boardnya EA40HW-MB. Kalau nggak salah dia bilang ini dia sudah soft ya, berarti ya. Alhamdulillah kita bisa menyelesaikan yang ini. Sedikit mentok di itu tadi, di apa, di komponen, karena komponennya single chip ini komponennya sedikit berbeda. Dan silahkan komen kalau ada pertanyaan, komen, like, subscribe, jangan lupa ya, agar tambah semangat bikin video-videonya. Sementara segitu dulu, bye.